Yani bakayım. Hep ben seni mi çekeceğim? Şimdi sen beni çek. Evet, Kerem Usta çalışıyor. İyi süper. Fazla dalma, iyi böyle. Evet, sonunda Adem Usta makineyi bana bırakıp kaçtı arkadaşlar. Hep Adem Usta'yı çekiyorduk. Biraz daha kendi çalışmamı çekeyim. Evet arkadaşlar, Adem Usta'mız moloz temizliyor. Bizim konumuzsa işte bu gördüğünüz eski su bağlantıları. Burası ana yol, ana şebeke var. Ana şebekeden bağlanıp bu binaya gelen su bağlantıları ama iptal su bağlantıları, eski su bağlantıları. Özellikle şuna dikkat çekmek istiyorum. Demir boruyu görüyorsunuz, ucu iptal. Ama bu bazen uzun olabiliyor. Kısa da olsa uzun da olsa siz dikkat edin. Bunları fazla kastırıp, su olmasa bile fazla kastırıp fazla asılmayın. Çünkü ana şebekeye bağlantısı olacağı için ya ana şebeke borusundaki bağlantı yerinden asılır ya da herhangi bir daha zayıf noktası, bağlantı kısmı varsa orasından kırar. Yani demek istediğimiz, toprağın üstünde olmasa bile toprağın altındaki kısmı kastırıp asıldığınız zaman herhangi bir yerinden açılır. O da su kaçağına, su patlağına sebep olur. Eğer öyle bir şey yaparsanız bir süre sonra hemen anında, toprağın altından olacağı için hemen anında suyu göstermez. Bir süre sonra su çıkmaya başlar. Siz de orayı bulacağım, işte temizleyeceğiz, tamir edeceğiz diye bayağı bir uğraş, bayağı bir başınıza bela. O yüzden mutlaka bu gibi konuya dikkat edin. Bu gibi herhangi bir yerde kazı çalışması yaparken olsun, bu gibi moloz temizliklerinde olsun, demir borular çıktığı zaman fazla koparalım, asılalım, atalım bir kenara diye çok şeyce davranmayın, sorumsuzca davranmayın, dikkatli olun, mutlaka yumuşak davranın. Çünkü olabilecek herhangi bir patlakta başınız ağrıyacak, sıkıntı yaşayacaksınız. O gibi durumlara mahal vermemeye çalışın. Mutlaka olacaktır, kopacak da, suda patlayacak ama siz dikkatli olursanız 3 defa patlayacağı yerde bir defa patlar, başınızda az ağrır.